Okay, this message is to Odogwu, Lolo's husband. First, you were in the house. Your wife was insulting my mother. You did not do anything. Ewe, my people. I talk am say this 100 million saga, e go long. E go long o, no be small thing o, because as the money big, na so the saga go take long follow am. Dion don go Lolo papa house o. Hey. Even carry people make dem come out, widows make dem come swear. Hey. Na wa o. We dey here. Sit down look, na be dog. Oh, we dey watch, okay? We dey watch as everything take dey go. Una know say I tell una. For me, this one wey Dion do, if you ask me, me, I'm not, I no like am, okay? For my own, okay? For my own. Because right from the time, me no like to dey involve other people wey be say something e no concern. Ehen, I know say I talk am say the way wey Lolo take come out for this issue was not good. Take it or leave it. E no good. By insulting the mother, you know, all those things. The issue, e no be between you and that person. Especially, no, you come settle the issue. You for handle am well. Even for this video, you still see am say, Dion say, you come dey insult my mama. You understand? Ehen. Na mistake, na she do. Ehen. We go call am mistake because you know say everybody, you no fit be like me, me no fit be like you. Me na be that person say, I no fit just carry, just dey gbehen yan well, you know. Ehen. So for me, me, I no, I'm not okay say Dion do this thing, but na him know why he do am. Dion no be me, me no be Dion. So he still bring people come out, make dem come insult the family. Na im make I no go make dem dey put family for all this issue of a thing. We still dey wait for the contract and the business wey be say dem wan do. We never see that one. If that one still come, I still dey here. Because me, I no dey for anybody side though. I dey talk am for this social media. The time wey I enter, I no dey for anybody side. If you bring something, you come, I go talk put. If na this, so I go talk am. If na wetin I no wan even involve, wey I no wan even talk, una dey even know me, I no dey talk. I go just dey blog my thing. I no talk anything. But this one wey me come see say involve money, we need to see the evidence. You understand? The contract. You no fit give person big money, say you no get contract for hand, you no get any agreement for hand, you know. So if anything, that one don dey still dey come out, we go come still dey bring am out, okay? So because of all this yogo, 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 if I no reach like this now, if I no reach like this, because normally, if somebody dey bring issue for anybody, make una beg, make una first dey like, comot say maybe you no like that person, you know, just and the issue, go straight to the issue. See the way wey you wan take settle the issue first. Ehen, if maybe you with the person get a misunderstanding, then later you go come carry am. You understand? Ehen. If I no reach like this, for real, for real, maybe dem just like do am say, okay, make we talk, put this one, the other one, give this one, this one, yo. But all this one wey come turn to saga, e no good because na money involved, according to Priscilla. Money involved for inside. We go try to carry that money come out. If the person no come like bring, him no wan come pay the money back, and then do agbiyen, that one is another different case. You know, the first step na him no good. Ubege, the first step was very bad. Take it or leave it. This one na my opinion. You get your own opinion. So wetin Dion still do, if he feel like maybe he wan still do like this, if na me, I no go to that extent, you know. If you do something, because two of them, dem get passport. If you wan deal with am, you deal with am with law. That one na dey sweet well well, you understand? E dey sweet well well because to defend person character for online, hey, hey, èmi no hua no, no be lie o, for real, for real. Na im make me, I dey know my boundary. I dey know. Na im make me, I no dey quick dey curse person, Iwadu Ati Ebone, Iju Era, because they are not involved. They no talk to me. Why will I do something like that? You understand? So, sit down, look, na be dog. Oh, we dey here, we dey watch. Me, I put this video of Dion, okay? Make una listen to wetin he talk as he take provoke, because the thing, no, no, say never do video, come tell us say, na true o, I know this woman o, or I no know her o, we do business o, or we no do business. We never hear from your side. Because na only the woman video wey be say he do, plus the wetin the woman go dey give Lolo, na we dey see for social media, cyberspace. We never see Dion o. Apart from this one wey be say come bring Lolo papa house come out so. Hey, na wow, nothing wey Musa no go see. This blue app, hey, dem no be talk say make dem take dey do all those things so. Then na our people come change am for the owner hand. Una bye bye, my people. Watch, like and share for me. God bless you as you do. Leave your opinion for here, okay? Please don't insult anybody for here. We no dey insult. We just like, okay, this one, I dey okay. As e do, I like am. As e no do, I like am. You know, because we never know where we dey go. We are still watching, you know. Don't insult the other. No, because una see me say Priscilla never come insult am. Because me, I no be person like that to just carry come dey insult you. No, I want to see wetin dey really dey go on. Whether na real, whether no be real, we dey here, we go still bring am out. If money involve, say yes, you really give am, we still dey here. Okay, my people, bye bye for now. God bless you. Happy, help me share. Bye. Okay, this message is to Odogwu, Odogwu, Lolo's husband. First, you were in the house. Your wife was insulting my mother. You did not do anything about it. You call yourself a man. Your wife dey insult my mama. You didn't do anything about it, right? So now this is a stern warning to you and your wife. This is your wife family house, okay? This is your wife family house. Come. If your wife get mind, just make pem insult my mother again. Odogwu, this is a message to you. If your wife get mind, make she just measure pem online again. Mo see we all get. You live for inside bush, come dey talk to me. You no come fix your papa grave. You craze. Look at this. Huh? Look at this, look at this crap. Huh? May your soul rest in peace. Sir Bello. You dey craze? Eh? Odogwu, you dey mad? You dey online, your wife dey insult another man. You dey craze? This is a message to Odogwu and your wife. If you make pem, everybody will come for this house. Try me. You craze. Father, in the name of Jesus, amen. Our most precious Father, this afternoon we come before your throne of grace, bringing your son Osagie before you this afternoon. That you are the one that sent him, oh Father, to be a helper to this nation. Papa, without help, oh Father, as a widow, oh Father, we pray for him this afternoon. That whatever the enemy has planned against him, it will not come to pass in his life in the name of Jesus. Amen. Pray for those, oh Father, that are against him, mostly the Ololo family, Baba. We put all their plans down in the name of Jesus. Amen. Weapon, oh Father, formed against him shall never prosper in the name of Jesus. Amen. I'm using the voice of the widows. God honor widows, oh Father. We are using it, oh Father, to pray for your son that he will be great and great in his life in the name of Jesus. Amen. The gate of hell will never prevail in his life in the name of Jesus. Amen. Whenever they call him, his name in the day, in the night, oh Father, Holy Ghost fire will continue to pursue all evildoers against him in the name of Jesus. Amen. We bind every plans of the Ololo family against his life in the name of Jesus. Amen. They will never have their way into his life in the name of Jesus. Amen. Baba, in the night, guide him and protect him. Amen. Pillar of fire and pillar of cloud against him. Amen. No weapon. Osanobua nẹrhẹ, Osanobua nọmọ, Osanobua nẹrhẹ ni ọsha, Osanobua wọn ya wẹlu. Ma jọ ne rhọmọ ni, jọ ne Osagie. Ẹvbo ne ho ne wọ mi ọre ivẹ Lolo family. Je mi ne mama mi, je ru họn mi mu. Je ru họn mi mu. Azẹn na mama o, sore mama o, jọ se vbe gbe. Emi ni Lolo family mama, je ru họn mi mu. Je ru họn mi mu. Osanobua na ba Osagie rẹ se no kpa rẹ se no kpo. Ọ dia nọ ayọ nọ gbọ e, azẹn a rẹ gbọ e, oso nọ ọmọ yọ nọ ya nọ ya nọ rẹ gbọ, ọ ki sọ nọ ya vbe gbe. Osanobua na ba họn awogo. Ji Osagie, ji egbe fọre, ji egbe fọre, ji egbe otu wo kan. Ọmọ yọ nọ ma mẹ, na ma die Holy Ghost fire. Ọna mẹ bi ere nọ ti Jesu. Amen. Lolo family, e plan ni wa plan da Osagie, wa wa ya mu. Any plan una plan against Osagie, una use una carry, wa ju wa mu ya. Amen. All the whole plan, una use una, wa ju wa mu. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. against am, against him, they will not succeed. In the name of Jesus. They will not succeed in the name of Jesus. Power of evil. Any power of evil, destroy them by the power of Jesus Christ. Wherever he goes, any plan they plan, they will not succeed. The light of the Lord cover you in the name of Jesus. You will not go down. Your enemy will go to cover in the name of Jesus. Any power of evil will destroy by the power of Jesus. Any plan of evil, the plan will scatter. We scatter in the name of Jesus. Amen.